Tere tulemast, hea sõber, inspiratsiooniraamatukogu sõber, Turunduslabori sõber, inspiratsiooniraamatukogu raamatuesitlusele. Täna on natukene eriline päev. Täna on igas mõttes eriline päev. Miks ta kõigepealt on eriline on see, et ma pole siiamaani mitte ühtegi inspiratsiooniraamatukogu raamatuesitlust teinud kahekesi. Olen olnud kogu aeg me, myself and I, mina, Kris Leinatam, tervitan teid. Aga täna võtsin enda paremale käele Timo Porvali, sellepärast, et ma ikka annan endale aru, et ega üks inimene kõikide teaduste doktor ei saa olla ja turundusest tean mina tõesti ikkagi oluliselt vähem kui Timo. Ja teine põhjus on sellel veel, et Timo on nagu otseselt süüdi, et see raamat ei ühtki kaotatud klienti enam, mille autor on Joey Colemani, nägi ilma valgust ja tuli ka tänase üllatusena 2 päeva varem trükikojast välja. Täpne värk. Täpne värk, täpselt varem. Nii et mul on hea meel, Timo, et sa siin oled ja me teeme sinuga täna ajalugu ja rohkem kui ühes mõttes. Ja seda sa kohe saad hakata avama, mis meil siin toimub, aga tõesti, et kui ma seda raamatut ise lugesin, siis ma sain aru, kui oluline raamat see on. Seda ma olen soovitanud ingliskeeles väga paljudele ja mul oli Kris jumala hea meel näha, et sa võtsid ühel hetkel selle töö, et tavai, ma tõlgin selle raamatu ära. No sa ühel Turunduslabori üritusel tegid sellele nii kõva reklaami, et ma istusin seal ja mõtlesin, et ma ei saa aru, kas mina olen rumal või miks keegi teine pole selle peale tulnud. Ja siis ma mõtlesin, et vahet ei ole rumal või mitte, aga mina teen selle ära. Ja, et meil oli, kusjuures see oli ka väga ajalooline sündmus, sest Turunduslaboris me saime esimest korda kõik kokku füüsiliselt. Ja, oli. Ja siis ma mõtlesin, mis on see presentatsioon, mida ma seal teen, mis on kõige olulisem, mis ma tegin sellest raamatust kokkuvõtte. Ja mina läksin kontorisse pärast seda ja mõtlesin, et issand, kui geniaalne, ainult 8 sammu ja kõik teed läbi ja toimib. 1, 2, 3 kliendid. Klienti enam ennast selle elu sees ei lähe. Teoorias on väga lihtne kõik. Praktikas sutsu keerulisem. Praktikast, jah, see on see igipõline meistri ja filosoofi teema, et praktikas või tähendab teoorias me teame kõik väga hästi, mismoodi täpselt tegema peab ja siis tuleb praktika. Ja Timo räägib kohe, mis osas meil ka täna on praktika. Meil on täna praktika jah, selles mõttes, et kui me kahekesi siia stuudiosse tulime, siis Kris tuli sisse ja ütles, no tead, Timo, et meil on siuke väike hetk, et Joey ei ole tegelikult vastanud Krisile. Viimasele meilile ei ole vastanud, kus me saatsime lingi, et ta võiks tänast laivi tulla vaatama. Ja ma võin öelda, et ta ei ole siiamaani selle lingil klikkinud, sest teda ei ole meil eetris ekraani peal kohal, aga ma ütlesin Krisile, et no matter what, me teeme selle show igal juhul ära. Lihtsalt siis me ei intervjueeri kahekesi Joey't, vaid Kris intervjueerib mind ja mina küsin Krisilt tõenäoliselt mõned küsimused, sest alati tuleb töö ära teha selles mõttes. Sellest ma ei olnud ette valmistanud, et sina minu käest ka midagi No ma ikkagi selles mõttes sujuvalt küsin, et ma mõtlesin ka, ma saan oma esimesed rissed ingliskeele sellises intervjuu tegemisel ja olin ka ikka väga pinges. Aga me võime ju teha inglise keeles. Ei, mis me hakkame. Küll me Joey'ga teeme selle salvestuse. Ma loodan kunagi ikkagi ära, sest ma mõtlesin ka, sest alguses mõtlesin sulle ka selle kohta, et ei, ma ei tule nagu, ma ei tee, ma ei tunne ennast nii mugavalt, siis mõtlesin, pagan. Nagu Joey'ga on võimalik rääkida. Ma tulen. Nüüd lükatakse mind ikkagi edasi seda. Ju see peab siis niimoodi olema, et tõesti kõike võib juhtuda. Ma ei tea, mida Joey praegu teeb. Ma loodan, et tal on mingid süümepinnad natukene. Mina loodan, et ta on kõik korras. Ja, just. Sest kellaaeg ja kuupäev ja kõik ja sai isegi Ameerika mandrile läbi mitme äpi arvutatud, et ikka meie kellaaeg ja nende kellaaeg oleks õige. Ja sa ütlesid, et ma saadan selle kellaaja peale seda, kui meil on kell keeratud, et igaks juhuks vaata, et ei oleks mingid arvutuskäigu vigavad. Ja kirjutas ta oma märkmikusse üles, aga no mina ei tea, no võib juhtuda igasuguseid asju. Oma abielusõrmuse ta on ära kaotanud, ju kaotas märkmiku ka. Jah, et selles mõttes see, et me Joey sinna plakatile panime, see ei olnud reklaamitrikk, et tõesti ta täna kohale ilmunud meil ei ole nii, et kes ootas Joey't sama pingsalt nagu meie, siis meie vabandused. Me lootsime ka, et me saame talt tarku küsimusi küsida. Jaa, aga siis meil on lihtsalt natukene nii-öelda olukord on teine, aga olukord on endiselt hea, sellepärast, et me oleme ennegi sinuga kahekesi rääkinud ja saanud sellega ka väga hästi hakkama. Raamatut me mõlemad tunneme, mina võtsin selle siis ära tõlkida, sina oled selle läbi töötanud, mina seega ka.
Nii et me lihtsalt loeme raamatuesitlus missugune? Otsast lihtsalt loeme ette, nii kaua kuni läbi on selles mõttes, kaua see ikka kestab. 336 lehekülge. Et teisipäeva hommikuks on läbi, mis siin ikka. Jaa, nii on. Aga paar sõna Joey'st siis. Ma tahtsin küll teda ennast pommitada sellega, mis ta kõik on olnud ja mida ta kõik on teinud, aga siis ma lihtsalt teen sulle hea sõber sellise väikse ülevaate, et kui kentsakas, üks moment, mulle tuli mingi meil, ma loodan, et ei ole Joey kahjuks siiski. Ootan, et äkki kui ta kirjutab, siis ütleb, et näed, ma ei saa lingist sisse, siis me teeme seal ukse lahti. Ja saaks reageerida kuidagi. Nii et palun väga vabandust, kui ma vahepeal teen siin mingi sellise näo ja vaatan, et kas meil on tulnud Joey'lt või kelleltki teiselt. Aga Joey Coleman siis, üks äärmiselt markantne kuju minu meelest, täiesti uskumatu, kes tahab nagu pikemalt tema saavutuste ja mineviku ja tehtu kohta lugeda, siis www.joeycoleman.com ja seal on siis selline alamleht nagu About Me või midagi taolist. Ja seal, naerda te saate, seda ma ütlen, see on nagu kindel. Ühesõnaga, ta on olnud jurist, ta on ka siis maalija, ta on graafik, ta on kunstikoguja, ta laulab esimest tenorit Grammy auhinnale nomineeritud Washington Men's Camerata kooris. Ta on oma hariduse saanud University of Notre Dame ja seda siis avalikus halduses ja rahvusvahelistes suhetes. Ja pärast seda otsustas, et sellest on veel vähe ja ta läks Washingtoni ülikooli, siis nii-öelda meie mõttes siis õigusteaduste instituuti ja sai siis juris doktor on selline advokaat nähtavasti. Ja niimoodi ta siis on oma haridus ja töökäiku alustanud muude lolluste sõna otseses mõttes hulgas. On ta näiteks vulkaanilisest mäestikust alla sõitnud rattaga ja legend räägivad, et tegelikult ajas vulkaan teda taga. Ta on lennukist välja hüpanud, seda on nii mõnedki meist teinud, aga kas sina oled kunagi... Ilma langevarjuta. Ma väga loodan, et ikka koos langevarjuga. Kas sina oled olnud nii mees, et minna Punasele väljakule Moskvasse ja tibusammudel nagu väikselt niimoodi mõnitada sealseid vaatkonnatüüpe? Ei ole, mul ei ole sellist julgust olnud ja ma ei tea, kas see tuleb ka, mingi see riskitaju on ikkagi nagu endal olemas, aga tundub... Ida-eurooplase alalooju instinkt. Jaa, et sa tead kogu aeg, et oht on olemas, vaata. Jah, aga temal ei olnud ida-eurooplase seda alalooju instinkt ja niimoodi ta neid Vene sõdureid mõnitas seal. Aga siit on järgmine tase ainult Põhja-Korea võib-olla või midagi, et seal proovida. Mul on muidugi hullult kahju, ma tahtsin personaalselt teda tänada selle eest, et ta siukest asja on teinud. Ja siis ta on muuseas töötanud president Clintoni alluvuses Valges Majas. Ta on töötanud Ameerika Secret Services ja loomulikult CIA's ka. Ja täiesti loogilise jätkuna on ta siis kirjutanud raamatud Ei ühtki kaotatud klienti. Ja mis on minu meelest üks paremaid turundusraamatuid nagu päriselt. Et kui lugeda ainult üks raamat, ma arvan, see mõjutab selle turundaja või ettevõtja mõttelaadi nagu kõige rohkem. On väga palju teisi häid turundusraamatuid ka, aga kui saaks lugeda ainult ühe, siis mina soovitaks seda. See on nii, mulle muidugi väga meeldib, et sa niimoodi ütled, aga ma olen ka ma olen olnud turundusjuht kunagi hotellimajanduses ja ka parasjagu neid turundusraamatuid läbi lugenud. Et see on väga kõva statement igasuguste sestkodani ja absoluutselt. This is marketing on väga-väga hea raamat. Nagu ma olen sama palju asju alla jooninud, ma arvan ka selles raamatus. Aga see muudab seda mindseti. Seda, et kui võib-olla Seth räägib ka sellest, et kuidas seda klienti saada, siis Joey räägib täpselt sellest poolest, et kuidas päriselt see klient sinu juurest ära ei läheks. Ja mis Joey teeb ju, ta tegelikult võtab lugejal käest kinni. Ja ütleb, et nüüd te seda, istu sinna, võta lusikas paremasse kätte. Ja kui ülemus sind ei toeta, siis tee niimoodi, et kõik variandid nagu annab sulle kätte, pluss väga ägedad näited. Ja kus juures
alguses, kui ma seda raamatut niimoodi ingliskeelset versiooni rullima hakkasin, siis ma mõtlesin, et ma olin veidikene nagu kahtleval seisukorral, sellepärast, et äkki need näited on liiga Ameerika. Meil on ju natukene kipub olema sellist värki, et kas nagu nende asjad siis nii-öelda meile ka nagu peale lähevad ja sobivad. Aga ma küll ei tuvastanud seal mitte ühtegi sellist näidet, mille koha pealt oleks mõelnud, et no jaa, aga meie pool ookeani see nagu niimoodi ei käi. Ja selles mõttes on alati nende raamatutega on see, et sa pead tundma oma nagu sihtgruppi ja võib-olla neid natukene kohandama, aga kelle puhul see nagu need näited mõtted tööle ei pane, siis ma ei tea. Või kes juba kõike seda justkui teab, et isegi kes teab, ma ei ole näinud siukest asju nagu tegemas, sest nagu alati annab seal kliendi teekonnal ja sellel nagu kogemusel asju paremaks teha. Alati. Ja seda Joey näitab ka väga hästi. Ja väga süstemaatiliselt, väga kerge on jälgida ja ta kogu aeg nagu koputab südametunnistuse peale, et kas sa ikka nagu sõber teed ka, mida ma sulle olen siin juba, ma ei tea, või raiskad lihtsalt oma aega selle raamatu lugemise peale. Ja minu meelest, mis mulle eriti enda puhul ära klikkis, oli see 100 päeva kell, mis kohe tiksuma hakkab pärast seda, kui sa müügi ära teed. Põhimõtteliselt on sul 100 päeva, kui sa seda klienti korralikult pardale ei too, teda enda külge ära ei seo, teda päriselt ei aita toodet või teenust kasutama, siis on 100 päeva pärast läinud. Ja seda nagu lihtsalt ma lugesin seda, siis ma nägin Turunduslaborist, millal inimesed lahkuvad 90 päeva pärast. Päriselt? Mul polnud isegi 100 päeva ja selle point oligi see, et kui inimene liitub, ta tuleb entusiasmi pealt, ma tahan hakata õppima, esimene kuu ei õpi, teine kuu ei õpi, kolmas kuu saab selle automaatse arve. Ma ei ole õppinud, ma lähen ära. Ja siis ma mõtlesin, et nagu see on kliendi probleem. Ei, see ei ole kliendi probleem. See on minu tegemata töö, et ma inspireeri teda tegelikult õppima neid asju vaatama. Et ma alguses ka mõtlesin, et palun, nagu kui me labori turule tõime, siin on 70 videot sulle nagu parim materjal ever, naudi. Ja osad loomulikult naudivadki ja võtavad ja käivad ise läbi. Aga väga paljusid on vaja aidata nagu, ja inspireerida edasi õppima. Ehk siis asi ei ole temas ei ole probleem, alati ja mul tegelikult probleem ja alati saab asja paremaks teha. Sa oled võtnud endal selle raamatu seest need 8 etappi. Need on siis... kus nad kirjas on, jah? Ja kus nad siin sisukorras kirjas on, sellepärast, et ma võin aeg-ajalt siin arvata midagi inglise keeles ja siis eesti keeles, siis läheb sassi. Hindamine, tunnistamine, kinnitamine, aktiveerimine, kohanemine, saavutamine, omaks võtmine ja tõeline fänn. Lõpuks oligi mul klikkis nagu ära just see valemise teine pool, et tegelikult see töö algab siis, kui klient tuleb. Ja sama kuskilt jälle kuulsin, et see sama onboarding. Meil on täna Turunduslaboris on 5 kirja, mida inimene saab, et aidata pardale. Onboarding, ma ütlen, et raamatus ei ole ta kursiivkirjas inglise keeles tsitaatsõnaga, see on ta sisseelamisprotsess. Jah, just see sisseelamisprotsess on ju. Et seal tegelikult see nagu töö algab ja kui mul on täna 5 päeva, 5 kirja, siis jälle ühes kohas kuulsin, et tegelikult see onboarding, sisseelamise protsess peaks käima terve aasta või 2. Mul on nii, okei. Et ma nagu ütlesin 1, 2, 3, mida sa teha saad. Tegelt nagu 30 päeva pärast, 60 päeva pärast, mis seal vahel kõik tegelikult kliendiga toimub, on ju. Et ta päriselt saaks, nagu seal ka on öeldud, selle tulemuse kätte. Ta ju tuleb, ostab sul seda koolitust või toodet või teenust mingi tulemuse pärast, mida ta saavutada tahab. Ja see ei ole kliendi mure. Sinu mure on see ettevõtja või turundajana, et klient saab selle kätte. Pakkuda seda lubadust, täita seda lubadust, mille pärast. Mida turundajana me oleme kokku lubanud selle vaata. Et turundaja, see on ka minu viga hästi palju olnud. Ma lihtne on asju kokku lubada ja see toode on ka väga hea, aga tegelikult sa pead aitama seda toodet kasutada ka. Jah, Joey nagu ütleb ka oma raamatus, et see ongi nagu inimese siis või kliendi nagu juhtimine, nagu käsid sellised juhibki sinna tõelise fänni staadiumisse välja. Et see on nagu laste ja lapsega, sa lihtsalt ei tee ust lahti lükkada ja sisse, vaid kasvata päriselt või lasteaed seal pool, just täpselt. Et kasvata, võtab vastu, ta näitab, kogu aeg juhatab ja aitab, on ju. Joey kohta veel enne, kui me siin lähme väga palju sügavamaks nendesse etappidesse sisse. Kus huvitav fakt, mina pidin praktiliselt tooli otsast alla kukkuma, mina ei teadnud seda. Ta on Eestis käinud muuseas. Mis tal viga on? Ta on tõesti nagu punaselt väljakult Eestis, see oli suht lühike maavana tulla. Kumba pidi, võib-olla läks rongiga siitpoolt sinnapoole. Aga mis mind kõige rohkem ehmatas oli,
Mis aasta oli? Nii? 1987. No ma olin 2. No ma olin natukene suurem, aga ma väga tahtnud küsida, et nagu, mis su vabandus on? Jah, et nagu sel ajal, aga no sama, kui sa nagu oled vulkaani otsast alla sõitnud, langevarjuga hüpanud, punasel väljakul käinud, no mida sa ikka teed, kui sügaval nõukaajal tuled Eestisse ju selles mõttes mingit ekstreemsust on nagu vaja. Ma püüdsin teda kutsuda, ma tegelikult püüdsin ta täna siia saada, aga ta ütles, et ta ei jõua lihtsalt. Jah, näed, isegi online. Ei jõudnud linkigi. Jaa, aga räägime natukene selle raamatu sihtgrupist, et sina räägid, et ta on kõige olulisem turundusraamat. Tegelikult tead, mis mina vaatasin? Mina vaatasin, et Eesti tööealisest elanikkonnast 15,5% on kas eraettevõtjad või mingi osaühingu või juriidilise keha mitte riikliku osalusega, vaid eraosalusega juriidilise keha osanikud või omanikud. Päris suur protsent. Päris suur protsent. USA on selle koha pealt maailmas esimene ja seal on 16. Napilt peal on maas. Napilt maas, nii et palun minge, tehke palun midagi, sõbrad, tehke OÜ-sid. Enne kõigepealt mõelge läbi, mida tegema hakkate, siis registreerivad. Et tegelikult niimoodi, kui võtta, siis vähemalt 15,5% tegelikult on seda raamatut vaja. Pluss managerid. Pluss juhid. Pluss teenindajad. Pluss müügiinimesed. Pole üldse küsimustki. Nagu, see raamat aitab sul nii palju paremini mõista, kui see teenindaja loeb selle läbi. Seda võib-olla ei ole vingus näoga. Tähendab, selle raamatu peaks ettevõtte omanik kinkima või sellest ka tegema ise kokkuvõtte oma siis töötajatele, sest tegelikult kõik töötajad hoiavad sul klienti, sealhulgas ka raamatupidamine. See, et sa võid oma töö nagu väga hästi teha, kui raamatupidaja, et kellegi teise ettevõtte poolt prärtsub ja on kõik halvasti, see on jälle see kehv nagu kogemus tegelikult, milles ettevõtte välja annab, on ju. Et see ei ole turundaja või klienditeenindaja töö, kõik selles ettevõttes on selle brändi nägu. Jaa. Mul oli muuses, jagan siin oma super viimast kogemust, super väike. Ma ei ütle, Joey ka siin raamatus vihjab ühele kindlustusfirmale, ei ütle päris nime välja, aga teeb sellest riimi. Mina muidugi guugeldasin ja nüüd tean, mis firmast on jutt. Aga ma ei ütle, mis firmast, aga minul juhtus paar päeva tagasi selline asi, et kliendi teenindus ühes arvepidamis operatsioonisüsteemi ettevõttes lihtsalt viskas toruargile. Sest ma tahtsin nõu. Aga tal laps nutis selja taga, nii et ta ei saanud mulle nõu anda ja siis ta lihtsalt ütles, et ega ta suga hiljem ühendust ei võtnud? Ei, mis asja. Siiamaani tarbid see teenust? Ei, ma ei hakanud tarbida. Sa viskasid ka toruargile? Ma viskasin ka toruargile, just juba enne ükskõik, mis hindamisetapis. Et meil on tõesti nagu hästi suur töö teha, mitte sellepärast, et me jube kehvad oleks, aga lihtsalt tõesti on nii palju kohti, kus me saame seda paremaks teha. Ma lihtsalt, kui ma lugesin, ma hoidsin ise 2 käega peast kinni, kui palju vigu ma ise olen teinud. Jaa. Aga mis sinu nii-öelda sisetunnetus või kogemus ütleb, et milline neist etappidest või äkki me valgustame korra tegelikult natukene sisse sellele, et mis need 8 etappi on. Jaa, valgustad äkki. Natukene siin vuristasin ette, aga ühesõnaga Joey räägib siis, nagu me oleme siin juba öelnud, 8 erinevast etapist. Esimene nendest on siis hindamine ja see hindamisetapp on siis see, kus klient alles vaatab, kas sinu toode või teenus on see, mis tema probleemi võiks lahendada või tema väljakutsele siis vastata. Ehk ta ei ole veel absoluutselt otsustanud, see on see siis, kui me käime ringi, guugeldame, vaatame, käime veebides, vaatame videoid, vaatame ilusaid lubadusi, mida keegi teeb. Müügiinimeste. Veebis on alati kõik on väga ilus, mis on taga, saame hiljem teada. Ja siis pärast seda tuleb tunnistamine ja tunnistamisetapp on siis see, kui klient ütleb, et ahaa, sinul on selline asi, mul on selline probleem, sõbrakene siin võib olla match. Just, ja Joey ütleb see raamatus ka, et nagu ettevõtete ülesanne on lahendada kliendi probleeme. See on see point. Jah, ükskõik siis, kuidas me seda nimetame, et kas probleemiks, väljakutseks või lihtsalt mingisuguseks sooviks, mida siis meie kas siis toodete või teenuste pakkujatena saame rahuldada. Siis tuleb kinnitamisetapp ja kinnitamisetapp on siis sellega, kui me vajutame osta. Buy now. Jah, buy now, osta. Osta, telli, maksa. Allkiri, jah, just. 100 000 eurosel lepingule.
või 10 000. Jah, kes millises ettevõttes töötab. See on siis 3. etapp. 4. etapp on aktiveerimine ja aktiveerimine on siis, kui ost on juba toimunud ja inimene on selle oma toote või teenuse kätte saanud või siis seda teenust parasjagu tarbimas. Siis on vaja inimesele kinnitada, et see oli täiesti okei, et sa selle otsuse tegid. Siin tuleb sisse see ostjakahetsus või ostukahetsus, jah. Buyer's remorse on ta siis inglise keeles. Ja see on nagu, see hakkab igal juhul tööle, et Joey kirjutab ka sellest, et ükstaskõik kui hea suhe ja usaldus mul selle ettevõttega on, see on psühholoogiliselt on niimoodi, et nii kui ma selle ostu ära teen, mul on see, kas ma tegin õige ostu, äkki ma maksin liiga palju, äkki kellelgi teisel on parem, no pagan, äkki ma olen loll. Äkki see on järjekordne raamat, mis on välja antud ja ma ei saa sellest mitte midagi. Ei ole. Jah, ma võin anda sinna isikliku garantii, et kes loeb päriselt selle raamatu läbi, ütleb, et see on jama raamat, siis kirjutage mulle ja ma kannan ise selle raha tagasi nagu päriselt. Vot siis. Üllatusi tuleb väga palju täna. Joey muuses ise ka ju lubab oma raamatus. Ütleb, et kirjutage talle ostutšekk peab alles olema. No siis ongi, ta saab minu käest raha tagasi, saab Joey käest. Aga mina? Sina ei pea maksma talle raha tagasi. Nii, ja siis on järgmine etapp on kohanemine ja tegelikult see on väga paljudes ettevõtetes hästi suur probleem minu meelest on see, et ja ma tooksin siin, ma väga vabandan, kui ma nüüd kellelegi astun kanna peale, aga ma võib-olla tooksin siin välja meditsiini hoopiski, sest arvatakse, et meie teeme ju seda iga päev. Meie tuleme ju siia haiglasse iga päev, tuleme siia hospiitsi iga päev, tuleme siia vastuvõtule iga päev ja see on ju täiesti elementaarne, et ühe kliendi peale läheb 15 minutit või 1,5 tundi või mis iganes, kõik peaksid seda teadma. Aga võt, see inimene, kes on seal esimest korda, tema ei tea. Ja meie siis nii-öelda teenuse või toodete pakkujatena väga tihti unustame ära, et meie oleme seda äri teinud, kui kaua aega. Kuidas sa ei tea, kuidas üks veebilehe tegemine SEO käib, nagu kuidas sa ei tea, no? Kui lihtne see on? Just, ma olen ise seda sama viga teinud. No, sa pead panema ennast sinna kliendi sussidesse, kes tellib esimest korda. Kui klient ei saa sellest aru, siis see on sinu tegemata töö nii müügietapis, turundusetapis, kui selles pakkumisetapis, kui selles kohanemise etapis. Ja tegelikult kui paljud e-poed on selles süüdi. Et lihtsalt ei osata vaadata seda, et mis klient esimest korda sellel kodulehel ringi vaadates tegelikult tundma peab. Ja siin mul toon lihtsalt boost yourselfi näite, et nemad oleks võinud ka müüa selle puru pakis kliendile maha ja nagu edasi on suva. Aga sealt tuli edasi nagu nõuanded, videod, millised smuuti retsepte, kuidas kasutada on ju. Jälle võta vastutus. Ja see on ka see väärtuse pakkumine tegelikult sinna juurde, et sa aitad inimesel kohaneda iseenda nii-öelda töölaadide, viiside, suhtluslaadide ja viisidega nii-öelda siis tuttavaks saada, sõbraks saada. Ja tegelikult on see ju täiesti võidan lahendus Absoluutselt. Mul on siin just, ma võtsin sinna slaidid kätte, mul on lihtsalt üks väljavõte jälle võetud raamatust, et kus Joey ütleb, et klient ei tunne ennast pärast ostmist tahetuna, veel vähem erilisena. Et millise kogemuse sina talle disaininud ja mõelnud oled tegelikult. Ja mul on enda projektidega täpselt samamoodi maailm minna. Aga täna mõtled, vaikseid asju juba saab nagu teha. Sest müügimehel on käes tehtud, raha üle kantud. Ja kliendihaldur see on teises ruumis. Just. Tema teeb oma asja. Ja tema ei tea üldse, mida kliendile kokku lubatud on. Mulle väga meeldib Joey näide selles raamatus on utreeritud näited on selles suhtes nagu tohutult tead. Joey selle sama asja ilmestamiseks siis toob sellise näite, et ole hea, sina ka kujuta ette, kes sa oled võib-olla värskelt abiellunud või võib-olla mitte nii väga värskelt abiellunud, et sa käid oma noormehe või siis neiuga väljas ja käite restoranis ja sõidate ringi ja kõik on nii tore ja liblikad ja suuremad, väiksemad, erinevad värvid, nii armas. Ja siis lähed abiellute ja pulmaööl mees või naine viib su siis sinna mesinädalates sviiti ja ütleb, et näe, see on Bob. Tema võtab nüüd su üle. Just. Sest miks mitte? Bob on hea sõber. Kliendihaldur on. Tema roll läheb edasi sealt. Just. Et me ei mõtle selle peale tegelikult ja kui palju on neid apsakaid müügiinimeste ja kliendihaldurite vahelisel nii-öelda informatsiooni lõksu jäämisel, et isegi kui on nagu
hea infovahetus, head süsteemid ja kõik, kui see ikkagi inimesteni ei jõua, siis sellest ei ole väga kasu. Ja Joey toob seal jälle väga hea näite, et mida sa saad teha, on see, et sa saad müügiinimene, see kliendihaldur koos teevad näiteks väikse videokõne lihtsalt või kui lihtne on tänapäeval teha ühte videot. Näed sa, siin on see Bob, kes sinuga hakkab siis edasi toimetama selles mõttes, et nagu, ja ma rääkisin seda ühes logistikaettevõttes ka, et väga hea mõte, paneme selle käiku. See on sama mure. Sina ju näitasid ka just nüüd nädalavahetusel konverentsil seda, mis see... Bonjour oli see äpp, millega saab siis teha, ehk siis mulle tuleb telefonisse, see on Bonjour äpp, sinna teade, kui keegi on näiteks tulnud Turunduslaborisse, lahkunud Turunduslaborisse, alustanud mingit kursust või lõpetanud mingi kursus. Ja selle peale ma saan teha siis personaalse video. Ja see võtab aega 30 sekundit. Ma mõõtsin ära, ühes tunnis teeb 65–75 personaalset videot. Ja kui nüüd selle peale sa mõtled, et püha taevas, kust ma selle tunni aja võtan, et 65 videot teha, siis mina ütleksin nagu õpetaja Laur. Nii. Et kui ei saa tervet rehkendust ära teha, siis tee pool. Ja kui sa ei võta seda tundi videot tegemiseks, siis hiljem võtad 4 tundi turunduse tegemiseks, et uusi kliente saada. Ja kui palju eelarvest. Ja, et mõlemat otsa on vaja teha, aga kui palju sealt ikkagi tihti ka välja voolab. Ja siis, kui me oleme selle ostja kahetsusega ühele poole saanud ja inimesele näidanud, et see on täiesti okei, et sa minu käest ostsid ja ma ei kavatse sind ära süüa ja ühtegi Bobi ka sulle ei tule, vaid see olen ikka mina, kes sinuga edasi tegeleb, siis tekib see moment, kus inimene saavutab selle, mida ta algselt teenust või toodet ostes siis soovis saavutada. Ja ka selle me jätame ikkagi tähelepanuta, sest see on ju elementaarne. Et kui ta ostis raamatu, siis ta ju saab sellest ja pärast kõik teevadki. Ma ju andsin need koolitused. Miks sa ei saa paremat tööd? Miks sul pole rohkem kliente? Minu tegemata töö. Just, et tuleb kontrollida, mitte kontrollida, aga tuleb olla kliendiga kaasas ka sellel nii-öelda teekonna jupil, kus temal on see vau tekkinud, sellepärast, et siis on sinul võimalus seda vaud võimendada ja ilma emotsioonita ei teki järgmist tegevust ja mida tugevam on emotsioon sellel hetkel ja kui sina saad veel omalt poolt seda võimendada ka, siis see järgmine ost on väga kiire tulema. Just, et tegelikult ongi enda jaoks vaja ka mõtestada, mille pärast klient tegelikult üldse tuli ostma ja siis tõesti teda aidata. Turunduslaboris meil on ka see, et ma olen alati öelnud, õppimine on väga tore, raamatu lugemine on väga tore, sealt midagi praktikasse ei pane, siis on see olnud lihtsalt üks tore meelelahutus. Ja sellepärast me teeme laboris näiteks, meil on get-shit-done päevad. Et päriselt saame kokku, päriselt teeme neid asju ära. Tuleb, kes tuleb. Et loomulikult teile minu roll on see, et sinna rohkem inimesi tuleb. Et seal käib paarkümmend inimest korraga koos, aga nad ütlevad ka, mõned ütlevad, et tegelikult ma ainuüksi sellest päevast labori see raha tasub mulle ära. Ja seda polnud mul alguses mõeldud, aga see on sama, et okei, mida ma saan ise veel teha? Ja sealt see idee tuli. Joostes käisin jooksmas. Mõte, siiamaani teeme. Jah, minge jooksma, tulevad mõtted. Absoluutselt. 7. etapp, omaks võtmine. Inimene on siis saavutanud selle, mis ta tahtis alguses ja nüüd hakkab harjuma sellega. Ahaa, ma olen Turunduslabori liige. Vaata aga, kuulun kogukonda, väga huvitav. Ei olegi ainus. Ja tekib see harjumus ja isegi juba julged välja öelda. Eestlastel on minu meelest eriti veel. Ma igaks juhuks ei räägi, mida ma ostnud olen ja kus ma midagi teen. Äkki ma olen loll olnud jälle. Äkki ma olen jälle loll. Või äkki ma olen ostnud, aga siis ma ei rakenda, siis ma olen jälle loll. Ja ikkagi jõuab tagasi sinna. Et see omaksvõtmise etapp on selline hea siukene soe tunne juba, kus sa tead, et minu teenuse pakkuja on see. Või mina ostan oma, ma ei tea, püksid sealt. Jah, see ja sa peaksid jälle suutma tekitada kliendist selle tunde. Ta ütleb uhkusega. Ma kuulun sinna. Jaa, aga kui me jääme, siin etapis on see hea näide minu meelest, et kui me ettevõtjatena jäämegi kogu aeg seda nii-öelda värsket verd ja värsket liha taga ajama, siis ühtegi pikaajalist abielu sealt küll välja ei tule. Nii on. Ja veel vähem tuleb 8. etappi, ehk siis tõelist vänni välja, mis on siis nii-öelda peaks olema ettevõtjate või teenuse ja tootepakkujate selline kõige üllam eesmärk. Just, et sul on inimese näol, sul on lihtsalt nagu justkui üks müügimees juures, kes käib ja räägib, kui ägedat asju sa teed. Aga need fännid ei juhtu ise
sul on vaja see kogu asi läbi mõelda, disainida ja usu või mitte. Tööd on vaja ka teha vahel ropult selle nimel, et need nagu tekiks kõige paremas mõttes seda tööd on vaja teha. Ja siis, kui me nüüd selle töö hulga peale mõtleme, mida on vaja teha, siis on minu soovitus, see on see, et tee seda tööd, mis sulle meeldib. Ja siis ei tundu üldse, et peab nii palju tööd tegema. Et mul ka kindlasti algus oli laborantide toetamine, kõik see suhtlus palju keerulisem, aga see ise ka inimesena kasvad. Ja tegelikult on see üks lahedamaid asju, kui sa näed päriselt, kuidas keegi saavutab mingid võidud, kuidas keegi teeb oma esimese webinari, kuidas keegi vahetab töökoht, kuidas keegi esimese blogipostituse läheb sotsmeediasse esimest korda videoga, sa näed, et vau, mida võite. Aga kus sulle tundub, et nende 8 etapi juures meil nagu kõige kitsam on? Kus me nagu kõige rohkem äpardume? No ma arvan, et need sama viimast 4. Et sinna kuhu enamus ei jõua, kuhu enamus ei jõua, et me tegelikult kaotame selle nagu kliendi entusiasmi juba seal peale müüki tegelikult ära. Et see päriselt jätkuks, et teda päriselt sinna pardale aidatakse. Ma arvan, see pool. Sest müügini nagu turundustiimi on väga paljud paremaks. Aga et panna fookus päriselt sinna, et seda viimast 4 sammu teha, sellega on nagu ikka kasinna. Mingi aeg tagasi olime me selles olukorras, kus me müüa ei osanud. Kui me võrdleme välismaaga ennast, siis me oleme ikkagi poisikesed nagu turunduses, digiturunduses. Meil on nii palju tegelikult õppida, et kui keegi arvab, me oleme juba tegijad ja e-riik, tegelikult meil on ikka väga palju minna. Meil ei ole mitte mingit põhjust vastu rindu taguda minu arust. Minu arust tuleks hoida nina horisontaalselt ja tööd teha ja õppida ja kogu aeg praktiseerida. Ta siin iga selle etapi juures toob välja 6 erinevat siis suhtlemisviisi või laadi. Üks on siis näost näkku kohtumine, mis on selline arhailine, nagu meie siin. Teiega päris ei ole. Siis üks on e-kiri, siis on post. Siis see on. Tigu. Aga kui sa nüüd mõtled jälle nagu selle kliendi kogemuse disainimise peale, mitu e-maili saad ja millal sa viimane kord said käsitsi kirjutatud kaardi. Me alustasime Hendriga seda minuelmed.ee poodis. Meil oli esimese aasta lõpuks mingi 40-50 klienti, me hakkasime oktoobrist pihta ja jõulude aegst me kirjutasime kõigile käsitsi kaardid. Mina kirjutan ka. No võt, vägev. Käsi on niimoodi, aga väga hea. Kas iga raamatuga, mis välja läheb inspiratsiooni raamatukogust, saab käsitsi kirjutatud kaardi kaasa või see läheb jõuludeks klientidele või? Käsitsi kirjutan ma väga vabandan, kui nüüd on tõesti juhtunud vahepeal niimoodi, et mul on ununud. Aga ma ütleksin, et 99,5% tellimustest tõmbab või meie klientidest tõmbab endal raamatu pakist välja ja leiab sealt minu enda kirjutatud kaaskirja. Kuidas see reaktsioon on? Väga armas reaktsioon on ja tegelikult isegi kui seda reaktsiooni ei oleks, mulle ikkagi meeldib. Sest mõtle jälle, mida ma panen jälle mingisuguse oma südame pealegi. Inspiratsiooni raamatukogus on see, et kõik need raamatud, mis seal müügis on, ma olen ka need, mis on inspiratsiooni raamatukogu enda kirjastatud või siis on sõpradelt kirjastajatelt, aga need on minu enda välja valitud. Et seal ei ole ühtegi sellist raamatut, millele ma alla ei kirjutaks. Ja siis ma kohe panengi ja mõne inimese valik mulle nii eriti meeldib selline kombo ja vaatad, issa kui geniaalne kombo. Siis ma alati kiidan, et see on nii hea valik, nii tubli. Ja sama, kuidas me mõtleme ka näiteks restoranis, vaata, käisin ka Itaalias ja sa valisid kõige parem liha, kohe on hea tunne, vaata. Et tõenäoliselt ütleb seda kõigile, vaata, aga kui sa seda päriselt südamest ütled, et see on see sama, et nagu nende asjadega sa ei tohi võltsida, vaata. Ja ma jätan ka vahel nagu, kui mul ei ole õiget ja head tunnet, ma jätan need nagu videod või kirjad või kommentaarid tegemata. Et ma tahan, et see tuleb heast kohast ja seda tegelikult tunnetatakse ka. Ja, see on üks asi, mida ma tahtsin ka täna nagu nii puudutada, et kust tekib see võlts sõbralikkus vahele. Et seda tuleb, see on selline fine line, minu meelest selline peenjoon, mida tuleb väga ära tunnetada, et tõesti, kui ei ole tuju ja kui ei saa ja ei tule endal siiralt südamest, siis teesklemine on selline asi, mille su klient tunneb kohe. Ja sa ise väsid seda maski kandes lihtsalt nii ruttu ära. Sa ei jõua teeselda, sa pead jääma ise endaks. Ja loomulikult proovima olla parem inimene igas mõttes, siis on ka sa mõistad oma klienti paremini, saad teda paremini aidata. Üks variant on veel, minna lavakasse.
Siis võib-olla harjud teesklemisega rohkem. No võib-olla, aga siis sa ühel hetkel vaatad 20 aasta juures peeglisse, kes olen mina, kes sealt otsa vaatad, see ma sinna üldse ei taha minna. Et jah, mul on nagu enda puhul on nii palju lihtsamaks muutnud see, mida avatum ma ise olen. Täpselt sama, et ma hoolin vähem sellest, mida arvatakse, ja ma olen rohkem see, kes ma olen. Et see aitab ka nagu siiram olla. Post on muidugi selles suhtes väga tore väljund, et jah, Joey ise ka ütleb, et seal ei ole nii väga suurt konkurentsi, eks ju, et meiliboksi sisend sul on 4 asja, Rimi, Maxima lehed, need ja midagi tõenäoliselt veel. Mingi arve on võib-olla tulnud veel ja siis on sinu kiri. E-mailis, veits rohkem. Aga millal sa viimati postkasti vaatasid? Meil on niimoodi juhtunud, meil on Lavi kontorist postkast kus teises otsas ja siis me vaatame 2 korda. Jaanipäeval ja järgmise aasta jaanipäeval. Aga mõtle, kui see šokolaadid on. Seal on väga palju jõulukaarte, mis on meile saadetud ja mingid kutseid. Ja siis me Endriga mingi aeg mõtlesime, et huvitav, keegi meid eriti kuhugi ei kutsu. Võt peaks võib-olla vaatama natukene, aga muidu ma ikka posti aeg-ajalt vaatan, sest mulle saadavad Dan Kennedy ja Russell Brunson füüsilist uudiskirja, mille eest maksan 130 eurot ja ma niimoodi ootan, millal see tuleb ja saaks lugeda. Mulle väga meeldib see füüsiline värk. Nagu mul teine pool ütleb, et tehke järgi või makske kinni. Tehke selline uudiskiri kliendile postkasti, mida ta käib ootamas. Ja mõtlen, kus mul see on ja ma saan ka PDF-i. Ma ei ole vist ühtegi PDF-i avanud, sest mul on täpselt see, et see on laupäev või pühapäev, kui on minu päev, mul on aega, ma olen poja pannud võib-olla telefonisse mängima, võtan lapsehoidja juurde ja hakkan lugema, mida Dan Kennedy mulle kirjutanud on ja jooni, et see on see mõnu, et ma olen kogu aeg selle arvuti taga, siis ma tahan sellest eemal olla. Ja, see on väga hea point. Telefon, järgmine tema suhtlusviis. Häälsõnumid nagu kõige lihtsam asi, mida kasutada. Saatki inimestele häälsõnumid tänage ja ostu eest. Keegi teeb story, ma just täna hommikul ma olen ka konverentsist, mis reetel oli täiesti väsinud veel ja ma võtsin selle aja ja ma saatsin Facebookis veel ei ole jõudnud, Instagramis ma arvan siuke 20 häälsõnumit. Esinejatele samamoodi. Aitäh, et te tulite. Aitäh selle story eest. Muidugi. Aga miks esineja on rohkem või vähem tähtis kui see, kes on teinud story, see, kes on osalenud. Ja sa mõtled, et sa ei jõua nii palju saada, jõuad küll. Teha on vaja. Aeg on alati prioriteetide küsimus. Mõtle üks ilus soov välja, see soov ei pea ka kõikidel olema nagu unikaalne. Sa võid kõikidel öelda, et ma soovin sulle toredat esmaspäevana. Kasuta, et telefon on nagu super tööriist. Ja videost me juba rääkisime, sa mainisid ka seda äppi. Videos on veel nagu võimalusi on see, et vaata, kui kellelgi on sünnipäev. No sul on ka Facebookis tõenäoliselt neid, kes soovivad sulle nagu põss sünnipäevaks. Ärge palun mitte kunagi tehke. Et kui sa ikkagi Facebookis nagu, no just piinlik. Tee, võta see nagu telefon, saada sellele inimesele video või häälsõnum. See nagu loeb, see määrab, kui lihtne on seda põss kirjutada ja kui vähe on tegelikult vaja, et võtta see nagu, ma viimasel ajal on hakanud saatma, et kui ma näen, et see on päriselt inimene, keda ma tunnen, mul on ka listis inimesi, keda ma ei tea, siis on ikkagi see, et ma võtan ja teen selle video 30 sekundit, 20 sekundit, ütle midagi ilusat nagu ja see läheb korda. See paistab välja, see näitab, et sa hoolid rohkem. Pluss sa saad ise harjutada video tegemist või häälsõnumi tegemist, mis ongi ebamugav. Alguses on muidugi ebamugav. Kaamera ees on ka alguses ebamugav olla. Aga nüüd on juba täitsa okei. No ja mul oli isa tõi ikkagi juba nagu, kui ma 8 aastane oli meil kodus kaamera ja siis ma olen nii palju ennast näinud ja nii palju perega niimoodi olnud. Et harjub ära. Ja viimase suhtlusvahendina on ta siis toonud välja kingituse ja kuidagi nagu koputab väga suure rusikaga nagu meil südametunnistuse peale. Et neid ma olen ise vähe teinud. Nagu saatnud kliendile mingit kingitust. Aga ideed on olemas. Ja mis mulle väga meeldis siit tema ideedest oli see, et on osad ajad, kus ei ole mõtet kingitusi teha. Need on pühad. Jälle pärast jällegi, et kui palju on siis seda müra ja konkurentsi seal kingilaua peal on ja olla üks järjekordne šokolaad seal. Et küsige, kellel on jõululaupäeval sünnipäev, kui õnnelikud nad on sel ajal, et nende sünnipäev ja jõulud on langenud ühte päeva. Ja mu pinginaabril tervitan oma turundusjuhist pinginaabrit. Ma tervitan oma juuksurit ja me just rääkisime sellest, ütles ka, ma vihkan jõulu. Et jah, siis sa ei paista silma, siis ei ole mõtet teha ja kui need kingitusid teha,
siis ka neid tuleks teha läbimõeldult mingi sõnumiga, tee neid parem vähem. Kui ma saadan lihtsalt sulle logoga kruusi, enda logoga kruusis, see ei ole kink, see on reklaam. Ja. Sorry. Ma kirjutasin inspiratsiooniraamatukogu leheküljele ka väikese sellise artikli või blogi või whatever seda, mismoodi seda kutsuda. Et mulle tuli seoses sellega meelde üks tööandja kingitus, mis minule on läinud südamesse, mis tegelikult on ainus ka, mida ma mäletan. Oli 2002. aastal, ma olin Reval Hotel Centralis töötasin ja meie tegevjuht oli Anu, tervitan Anu Vähi, kes võttis ka aja ja et mõelda siis oma selle nii-öelda laiendatud juhtkonna peale ja kutsus meid enda juurde jõulupidu pidama, enda juurde külla. Minu staaž, töötaja staaž tolleks hetkeks oli olnud ainult 3 aastat, nii et ma ei teadnud, kui eriline see on, aga ma sain aru, et see on ikkagi väga eriline, et kutsutakse. Ja ma juba teadsin, et alati tuleb mingi logoga nänn. Selline, mis mitte kellelegi korda ei lähe, kedagi ei riiva, kedagi ei solva, aga keegi mäleta ja just siuke täiesti mingi nänn. Aga Anu oli võtnud endale aja ja mõelnud meie kõigi peale ja kinkis igale ühele CD-plaadi. Ja kuna minu muusika maitse on siukene, et see on suhteliselt ette ennustamatu, siis ma mäletan seda, et ma tohutult palusin, et ta jumalasti kingiks mulle mingisugust hetke siukest tähelendu tegevat Eesti popartisti, siis mul on nagu vaja kogu oma näitleja jõud või kokku võtta, et kivi nagu ette. Ja kivi nagu aitäh. Ja ta kinkis mulle Madonna Ray of Light'i, mis on siiamaani mu lemmikalbum Madonnast ja sealt pealt on pärit ka mu lemmiklaul. Ja kui ma ei oleks 10 aastat tagasi seda välja laenanud, siis oleks see ainus tööandja poolt tehtud kingitus, mis mul oleks siiamaani alles. Meile, ma just panin, kui see kingitus, üks ägedamaid kingitus, mis kunagi saanud, Turunduslaborandid eesotsas Grete Karmasega tegid meile labori teiseks sünnipäevaks raamatu, kus on 50 laboranti on sisse kirjutanud, pluss pildid, nagu siis sa saad aru. Lugesid läbi või? Ma alguses mõtlesin, et ma ei jõua seda lugeda, ma läksin koju, ma lugesin kohe kõik läbi, nagu kohe samal õhtul ja siis tõin alles tagasi stuudiosse teistele, et nemad saavad lugeda. Ja siis sa saad aru nagu ka ise, kui palju sa tegelikult inimesi aitad ja muudad, et aeg-ajalt on selliseid asju vaja ka enda jaoks, kui klient annab seda tagasisidet, et neid asju lugeda, kui isu hakkab ära kaduma. No ettevõtjana ikka vahel juhtub. Ja. Ikka. Üks asi veel, mida ma hakkasin selle raamatut lugedes, tõlkides mõtlema, mille peale, on see, et meil väga palju on ju räägitud seda, et meie tähelepanu hakkab järjest nagu lühemaks ja vähemaks minema, et me oleme nagu kuldkalakesed oma 3 sekundiga, mis me suudame millegi peale keskenduda. Ja, et kui see ei ole 100 nagu tähemärki, siis me ei rohkem süvene. Jah, just, et me ainult viidime siis põhimõtteliselt. Ja samas nagu Joey räägib just sellest nagu nii-öelda tähendusrikkast ja pikkemast ja sellisest suhtlusest, millest sina oled ka täiesti meister. Et oled sa nagu aru saanud, et mille järgi me homo sapiensid siis nagu jagame seda, et mis asjad lähevad sinna 3 minutit või 3 sekundit, vabandust, ja rohkem ei viitsi ja mis asjad siis me lahterdame sinna, et vot see on minu jaoks siis nagu selline sõnum või selline e-kiri või raamat või mis iganes, mida ma siis viitsin või video, mida ma viitsin lõpuni vaadata. Tead, mul ei ole ühest sõnumist. Ma just Sven Nuumiga tema sünnipäeval arutasin sõbraga, et nagu, ta ütles ka, et sa saad Timo liiga pikke e-maile. Ma olen nõus, sest ma tegelikult ei tea, kui palju seda loetakse. Ja samal ajal tegelikult nende pikkade süvenenud e-mailide pealt sa ehitad päriselt klientidega suhteid. Sama on nagu videotega, et inimesed ütlevad, et see peab olema minut. Ei pea. Meil oli konverents, mis oli 6 tundi otse ülekanne. Küsimus on selles sisus ja küsimus on selles, kui tugev on lugeja ja sinu suhe. Ja mulle hommikul tuli ka tegelikult jumala aus kiri, et ma konvekaaeg saatsin ka välja kirju, et nüüd astub see lavale ja kirjutati mulle, et Timo, et ühel hetkel on see piir, kus kirju on liiga palju. Ja see piir hakkab kätte jõudma. Selline hommikul tuli mulle kiri. Jumala aus tagasida. Ja siis mõtlesin ka, et kas küsimus on selles, et kirju on liiga palju või see, et võib-olla kirjade sisu on selle inimese jaoks nagu mitte tähenduslik. Mul on inimesi, kes kirjutab mulle iga päev. Justin Koff on näiteks üks copywriter. Ma ootan neid kirju. Ja kui ma lugeda jõuan, panen kõrvale. Aga sest ma saan nii palju kasvu. Pigem on küsimus, kas mu kirjade sisu on võib-olla kehvapoolne. Ja
ega sa kõigil lõpuks ikka ei jõua meeldida selle ma just tihedusega. tahtsin öelda, et me ei saa kõik olla eriklassid, kes on minu teada ainus inimene, ainus eestlane, kes meeldib absoluutselt kõigile, kelle kohta mitte kellelgi pole olnud öelda midagi halba. Ja, et eks sa turundajana lõpuks leiad ka selle sihtgrupi ja ma ise tahan öelda seda, et ma pigem valin selle sihtgrupi, kes otsustab süveneda asjadesse, kui see, kes loeb selle 100 nagu tähemärki tweet'i ainult. Aga eks seal vahel on sama, et sa jällegi, kui sa teed liiga pikad kirjad, siis kui inimene üldse ei hakka lugema, siis sa oled ka ju tegelikult kaotanud. Aga siis võib-olla peaks rakendama siin soovitus nendele, kellele minu kirjad ka tunduvad liiga pikad. See, et tehke seda, mida Tauri Tallermaa õpetab kiirlugemiskursusel. Mina muuses loen nüüd niimoodi osasid raamatuid, kus ma nagu vaatan, et kas ma hakkan teda jahtima või mitte. Loed läbi esimese lõigu, igast järgmisest lõigust esimese lause ja viimase lõigu. Ja kui ei jaksa kõike lugeda. Jah. Ma korra katsetasin, ma tegin siis, kui meil üks koolitus ära ja hästi pika kirja, no see oli tõesti, ma arvan, mingi 2 A4, e-mail, enamik viitsin pikki blogipostegi teha ja sinna lõppu ma panin, et kui sulle see nagu teema läks korda, palun vasta mulle, ma sain üle 300 vastuse. Inimesed loevad, et see oli selline enda jaoks test, et kas loetakse üldse lõpuni. Küsimus on selles nagu sisus, selles loo jutustamise oskuses, selles, kui palju sa sinna hinge paned. Ja viimane, see kui palju sa sinna hinge paned. Ma arvan, et see on väga oluline. Sest kui sa ka kirjutad ühel hetkel lühikese kirju, siis keegi niikuinii ütles sulle, liiga lühikesed. Nagu, pole kasu, liiga pikad, et sellist nagu ühtset tasakaalu, ma ei tea, pole, pigem vaja leida enda see stiil. Jah, vaja enda, just sellepärast, et kui me jääme ise enda stiilile kindlaks, siis me tegelikult ju lõppkokkuvõttes selekteerimegi välja enda jaoks need kliendid, need õiged kliendid ka, kellest Joey räägib. Sinu jaoks õige klient, sinu jaoks, sinu teenuse jaoks, sinu persooni jaoks õige klient. Ja nende pikkade kirjade vahele lühemaid lugu jutustavaid kirjasid ja nii ongi, et jah. Ja, mis ma tahtsin sinu käest veel küsida? Ütle mulle, mida sina soovitad? Meil on väga keerulised ajad praegu Eestis. Jaa, pigem ma vist saan aru, et alles hakkavad need järjest keeruliseks lähevad. Aga ma ei ennusta maailma lõppu siin. Ma ei ole majandusteada, ma olen lihtsalt turundaja Timo Türilt. Just, lihtne. Timo Türilt. Las see ennustamine jääb Rootslase ja Timmeri jagada. Nemad näevad. Aga me oleme seal, kus me oleme. Väga paljudel väikeettevõtjatel on COVID aeg ja nüüd alanud, mis nüüd alanud, juba liiga kaua, esimesest päevast alates liiga kaua kestev. Me panime tunniga mööda. Tundub nii. Kallitele sõpradele siin informatsiooniks, et ma olen Joey Colemani. Hi! Hi, Joey! Hi, how are you? I'm very good, thank you. Excellent. We are live already. Because look at me showing up early. Surprising everyone. You know what? I don't know what has happened, but we have missed each other with an hour. Okay. But now we are here. I'm happy to come back whenever it's convenient. No. It's we never let you go now. Yeah, once you're here, we're not going to let you go. So it's so good to see you now. Okay, now language change. Yeah. Yeah, thinking in English now. Yeah. We have been... My Estonian is not nearly as good as your English. So thank you for indulging me in English. Thank you. So I guess that since 1987 you have forgotten Estonian language. A little bit, yes. We have been talking here about the book almost for 50 minutes. So now it's very good that you are here with us and we can continue with our initial plan. Yeah, exactly. Can ask really deep questions. Yes, and now ask really deep questions. But if I may, the first thing actually that I would like to know, when I was reading your what you have studied and what you have done, and you have served President Clinton and CIA
And Secret Service, and you have been trained Juris Doctor, and then of course, very logically, you came up with a book called Never Lose a Customer Again. Please explain yourself. Yes, I've had an eclectic past, to say the least. One of the things that I think happens in our careers is they make a lot more sense looking back than they do looking forward. And that is certainly the case with mine. People ask all the time, you were a criminal defense lawyer, you worked in the White House, you worked for the government, you taught at the postgraduate level, you ran an ad agency, you did these crazy things. How is it that you end up working on customer experience? And the reality is, what I learned in all of those jobs is that the way you succeed in each of those positions I held was by being a keen student of the human condition. Why do humans do the things they do? And what can we do to convince them, persuade them, encourage them to do the things we would like them to do? And so as a result, what I realized is that all of these jobs that I had connected because I learned why humans behave the way they behave, which is really the premise of the entire book. Regardless of the industry you're in, you serve humans. You have humans as customers. And people ask me all the time, Joey, what is it, what about my business? What about my industry? And my response usually is, do you have humans as customers? Well, then these principles apply to you. The question is, well, you are in the US, and majority of the customers that you have been, majority of the companies that you have been teaching and leading through this customer experience are also Americans. Does it apply to overseas Homo sapiens as well? It does. What I've actually found is, and I've, as you kind of alluded to earlier, I have loved traveling around the world from a very young age. One of the first countries that I went to outside of the United States was actually Estonia. So I absolutely love to be able to have our conversation today. I think it was actually, if I think about it, the fourth country that I ever visited other than the United States. I'd been to Canada and Mexico, which if you live in the United States is fairly easy and common because we share borders. But Estonia was not long after that. And what I found again is that while cultures are certainly different, and I respect the differences in culture and the differences in business, most humans, when they make a purchase, want that product or that service to do the thing that they promised during the marketing. Whatever the marketing is, and I know Timo is an expert in marketing, whatever the marketer said that the product would do or the service would do, the customer wants that to happen. The problem is most businesses, no matter where they're located in the world, think that the challenge is getting the customer to buy the product. I would posit that the challenge is getting the customer to use the product. And I don't know about our Estonian friends watching and listening, but I'll maybe indulge you two, Chris and Timo. My imagining is you have things in your home that you've purchased, but not yet used. So whether that may be an article of clothing that you bought that you never wore, an appliance for the kitchen that seemed like it would be beautiful and you would make waffles every morning, but you only make them once a year. Whatever it may be, there are products and things that we sign up for that we have aspirations that don't match our usage. And I think that is true regardless of what country you live in. That's true. Yeah. Yes. But what is the best way to learn more about your customers and their needs, like to interview them or send them survey? I think there are a lot of ways to learn more about what your customers want. I think the first one, and I say this respectfully, is just to listen. Many of our customers will tell us exactly what they want and exactly what they need. But we, as marketers, as salespeople, as business owners, are so excited to tell them what we want them to know that we don't give them a chance to catch up. This is particularly true of Americans. Americans are very guilty of wanting to talk all the time and not hear what everybody else wants to say. Estonians are much better at this, right? But that idea of
listening when someone else is talking is, I think, the first step. The second step, which is kind of a part of that, is empowering your employees, your team, the other people that work with you, to share what the customer has said with the management team, with the product developers, with the leaders. I had the opportunity the other day, I was traveling. And I try to eat healthy where I can, but sometimes when I'm on the road, I have to go through a drive-through. And I went through a drive-through to get some food. And we made the order, and I handed my credit card to pay for the order. And the person there, the cashier, took the credit card and inserted it and said, "Oh, there was a problem. It's not your card, it's my machine. This happens all the time." And I thought, that's interesting. And I said, "What do you mean?" And he said, "Well, it usually takes 3 or 4 tries before the credit card pays for the food, before we can run the charge on the credit card." Now, at the time, I was in a line of 20 cars to get food. And I'm thinking, does the owner know that the credit card machine is not efficient, that the credit card machine isn't working? And I'm sure customers complain, why is it taking so long? Especially the American customers, again. Why isn't this fast? It's supposed to be fast food, right? And so the second thing I would say is to empower your people to actually share what they hear from the customers with management and then act on that. And then the third point that you shared, Timo, is to regularly engage your customers with conversations about how can we make your experience better. My favorite way to do this is a simple 3-question survey. 3 questions. Question number 1, what are we doing right now in our relationship with you that we should stop doing, that you don't like, that is a problem that you wish was different? What should we stop? The second question, what should we start doing in our relationship? Something that maybe you wish we were doing, but we're not doing. What should we start? And the third question, what should we continue doing that we're already doing that you like, that you enjoy, that you'd like us to keep going? Stop, start, continue. Those 3 questions will usually get you wonderful insight from your customers about what matters to them, what they would like to see. Because often I think as marketers, as business owners, as product designers, we think we know what the customer wants without ever asking them. Yeah, true. But is it true also that sometimes the customer doesn't know what they want? Like Henry Ford said. Exactly. Henry Ford would have said faster, horses, right? Instead of the automobile. Absolutely. Yeah. No, I think that's very true. But I think if we look at Henry Ford making the automobile or Steve Jobs making the iPod, because that's the other example that is often used, it's interesting that we can really only point to 2 examples of how that worked, where the owner knew better than the marketplace as to what they wanted. I'm not saying that you shouldn't be innovative and that you shouldn't be creative. What I am saying is that alone does not make for a successful business. There are many entrepreneurs around the world who had brilliant ideas of what the world should do, but no one actually wanted to buy their solution or buy their product. There needs to be some give and take. And then I think after you've built trust and a relationship and consistency, and your customers know that they can rely on you, then you can roll the ideas that are bigger in scope. The iPod wasn't Apple's first idea, right? It was long established relationship with customers before they said, what would it be like to have 10,000 songs in your pocket? That's true. Yeah, you wrote that to never lose a customer again, you must meet your customer where they are in the emotional journey. Could you explain that a little bit more deeply? Absolutely. I think when we often think of customer journeys, we think of tactically, where are they? They've been to our website. They've filled out a form.
They've read one of our white papers. We actually don't know that. We know they've downloaded it. We don't know if they've actually read it. They've had a sales call with us. We've shared our brochure or our pricing. What we often fail to do is imagine and truly understand where the customer is in the emotional journey. This shows up particularly in the early stages before they make a purchase and immediately after they make a purchase. I'm sure there's a phrase, and forgive me, in Estonian that translates similarly to buyer's remorse. Mm-hmm. Yeah. Almost every business owner knows the phrase buyer's remorse. But when I speak to audiences around the world and I ask them, do you have a system and a process in your business to address the buyer's remorse we scientifically know every customer experiences? Most get very embarrassed. They don't want to talk about that, but they know what this is. So I think in the same way that we track where our customer is in their relationship, have they had a sales call? Have they seen a demo? Have they tried our product, etc.? We should also be tracking where they are emotionally. Are they certain or uncertain? Are they excited or afraid? Are they curious or are they already decided? Are they overwhelmed or are they comfortable? These distinctions between emotions track through the entire journey. And if our people, our teams know where a customer is emotionally, the relationship is very different. I liken this to our relationship with our spouse, our significant other, our partner, or our children, or maybe our parents. Sometimes even the people we love and we're in the closest relationship with will respond in a conversation in a way that makes us think, something is off today. Something isn't normal. We can choose to continue to push forward with our perspective and what we want, or we can pause and stop and say, what's actually going on here? What are you feeling? You seem upset. You seem frustrated. You seem overwhelmed. What can I do to help? Often with human beings, just acknowledging their emotion is enough to help them change that emotion. Perfect explanation. Yes, very human. Yeah. I wondered, reading and translating all these faces and all the emails and videos and telephone calls that you suggest that we can do during these 8 phases. Is it ever possible to overdo, to overact? I think it is, yes. But I think it's very difficult to overdo on personal connections. It's very easy to overdo on automated connections. Right? So when we think about an email or a phone call or a video that feels like it was made just for me, I will watch that video as long as it is. I will read a 5, 6, 10 paragraph email as long as it feels like it was genuinely created just for me and it speaks to the things that matter to me. Where we get into problems is when someone becomes a customer and we say, I know, let's put them on our email funnel and we'll send them 3 emails every day for the next year, hoping that they buy one more thing. That's overdoing it. The other thing I will say is many entrepreneurs, especially in information product or services, are so committed to providing value for their customers that they overwhelm their customers with the amount of information they're providing. Let me share an example. There was a company that I worked with who helps coaches be better coaches. So they train the trainers, they coach the coaches.
And their entire sales process is, if you are overwhelmed as a coach, if you're not sure what to do next, join our program and we will give you the template blueprint of what to do to be a great coach. Sounds like a reasonable request. You join the program. The next day you receive 3 emails. The first email says, here is the receipt for your payment for joining the program. The second email says, welcome to the program. We're excited to have you here. The third email says, as part of this program, you can access our library of all the programs we've done for the past 10 years. Here is your login information and your password. And the 8 videos we recommend you watch this week. Each of these videos being approximately 20 to 30 minutes long. The overwhelmed customer who joined the program because they felt overwhelmed is now receiving a 4-hour homework assignment their first day with an encouraged deadline of by the end of the week. This is too much. It would be better to send them one 3-minute video and say, here's what you can do today to start to have some value, to start to experience the benefits of our program. That's, in my experience, an example of how often we try to provide so much value, but we overwhelm our customers in the process. Should anyone right now realize that, he was literally talking about me? Yeah, like me. Here are 70 videos. Just watch it. Yeah, today. I have done it. I have done it. And you have lost your customers because of that. Is it ever possible to get the same customers back to you? How to make amends? I think as humans, we usually are willing to give people a second chance. Again, we only look to dating to see how often this happens, right? Or to relationships with children, or relationships with parents, or relationships with friends. So yes, I think it is possible to get someone back. I think a few things have to happen in order to do that. Number one, you have to acknowledge the mistake you made in losing them. Mm-hmm. And you have to acknowledge this without them telling you, without them saying, this is what you did, and you saying, okay. You need to lead the conversation and show, in terms of what you say and how you say it, that you appreciate the mistake you've made. Number two, you need to share with them how things are going to be different in the future. Your plan for not making the same mistake again. Mm-hmm. Number three, you need to ask them if there's anything you missed. You've stated, this is the problem, this is how I'm going to make it better in the future, but before we go any further, have I missed anything? And then be quiet. And again, let the customer tell you, because there may be something that bothered them that you had no idea was the reason they left. Then we come to the fourth and final part of this process. You have to deliver on the new promise. You can't just say, well, we'll be better. That's not enough. You need to show that you'll be better. And the challenge with this is often we give up on our efforts to be better and improve before the customer believes that a change has actually happened. We do it once, maybe twice, maybe 3 times and say, see, everything's better. When the customer says, no, I need 8 times. 8 times of doing it better, I will believe you. 10 times, 15 times. Now, for anybody listening and saying, well, Joey, that's a lot of work. I don't want to do all of that problem fixing. Okay. But you don't get to get that customer back then.
Yeah, that's the You price. can try to do better with your future customers, but that one won't come back. But what is the best way to plan your customer journey and after the planning really execute that? I think the best way to plan the customer journey is to get the people on your team. And whether your team is you, solo entrepreneur, or a team of 20, 50, 100, if it's a larger team, get representatives from each department or division or role in the same room and map the journey on the wall. I like to do this with Post-it notes, little notes. And I list out the 8 phases of the journey, and I pick one person and I sit them in the middle of the room and I say, tell me the story of how a prospect becomes a customer. And I go through and I map out all the touch points, all the interactions. And I do the whole map from the first time they hear of us until they become a raving fan advocate. We have all the other people watch this journey from one person. I then say to everyone else in the room, what did that person miss? What interactions, what points, what communications happened that that person didn't share? I will tell you both, having done this exercise hundreds, if not thousands of times around the world, I've never met a single person in a company who can map the entire journey by themselves the first time without missing interactions that are happening. Myself. And so once we've mapped out the journey and we fully understand what the customer must go through to be in relationship with us, or how little we're interacting with the customer after the sale, we now can see very clearly what needs to make it better. Do there need to be less interactions or more interactions? Do there need to be interactions that are higher personalization or more automated? Do there need to be interactions that are spread out over time instead of sending all the emails on one day? What do we need to do to space things out, to remove things, and maybe even add a few strategic touch points designed to get the person moving on their journey? At the end of the day, once you've done that exercise, you have the plan for the team to execute. Now, this is where it gets tricky because most organizations love planning, don't love executing. If you've done this exercise with members from all the different departments, you now have an ambassador in each of those departments leading the charge of how this new journey should look. And you want to use this as an opportunity to empower those employees to make sure that their part of the journey is as remarkable as possible. And now instead of just having one person, the head of marketing, the head of customer experience, the head of operations, thinking about the customer journey, you have people in every department thinking about it. And then they recruit more and encourage more. And eventually your organization shifts to being an organization where everyone thinks about the customer experience. Customer-oriented organization. Yeah. A true one. But Joey, what's the phase where, or which phase do the entrepreneurs miss the most their target? Oh, this is a good question, Chris. I think there are actually 3, if I can give 3 answers. Yes, you may. You're the author. The number 1 phase I talked about a little bit earlier, that buyer's remorse. Mm-hmm. They miss the fact that right after the sale, the customer is doubting the decision they just made, and they need to reaffirm that decision. It can be as simple as a thank you note, a short video, a quick call saying, we're so excited to be working with you. We look forward to the project. We look forward to serving you. It can be a very little thing, but if we don't address that deficiency emotionally, it's hard to build it back up over time.
So that's usually number one. Number two is the acclimate phase. After someone gets our product or starts to experience our service, most businesses think that the job is done. We just need to continue to execute. We need to remember to hold the customer's hand. And in that process, I always tell my clients and my audiences, you need to hold their hand longer than you think. Because you've done this hundreds of times, thousands of times. You know what comes next. They don't. You need to constantly be holding their hand. And then the third phase, where I think the organizations that get those first two things right, so if you are listening or watching and you have a remarkable organization and you're thinking you're doing a great job already, the secret sauce for those type of organizations is the accomplish phase. The accomplish phase is when the customer achieves the goal they had when they originally purchased your product or signed up for your service. Let's consider a wedding, a company that sells wedding dresses. That company might think that the accomplish phase is when the bride purchases the dress. Because to the business, that is the accomplishment. They've made the sale. Chris is nodding her head. No, no, no. Chris knows the accomplish phase for the bride is when they wear the dress and they look beautiful on their wedding day. But more importantly, after that, they see the photos of their wedding day and how they looked in the dress. So it's not even the wedding day that is the accomplished phase. It is seeing the photos after the wedding day and feeling good about the purchase decision. If I ran a wedding dress business, I would focus on finding out every time I sold a dress, when is the wedding? I would then reach out to that customer 3 to 4 weeks after the wedding, when they finally received the photos from the photographer that said they'd have them the next, but it's 3 or 4 weeks later when they actually send them, and say, I would love to see a photo of you in that dress because I imagine you looked beautiful. And that's it. And then when they send the photo, I would say, I was wrong. You looked even more beautiful than I thought. Would you be okay if we shared your photo on our website as our most beautiful bride of the month? What bride in the history of weddings is going to say no? Now you have an advocate. Now you have a customer that has accomplished the goal, and when they accomplish the goal, you celebrated with them. Because the piece most businesses miss is that if we, as the business, don't celebrate with the customer when they accomplish the goal, their celebration will be smaller. The bride who gets the photos will say, oh, I looked good. And then what will they do with the photos? Will they post those all over social media? Well, maybe 1, 2, they'll do some, but will they continue to do it going forward? No. Will they post it again maybe on their anniversary? Yes. But what if the wedding dress organization or creator posted that every year on their anniversary? Happy anniversary to this customer who looked amazing in their wedding dress. Now we're having a long-term relationship with our customer instead of a transactional sale and being done. Then we should, the authorities should let the wedding dressmaker know when they divorce. Yeah. Otherwise, this will be mess. Well, it's funny you should say that, Chris, because sometimes people will say to me, well, Joey, sure, but what if they get divorced? Well, if they do you want them to purchase their second dress from you? Yeah, you do. Or no? Mm-hmm. I would like them to buy their second dress from me and maybe their third or fourth or however many they need. So even if the relationship experiences a change,
if the foundation has been created that it is a personal relationship, not a transactional relationship, we can continue. One more quick story, if I may. This happens with real estate agents selling homes. Now, I only know the numbers and the statistics in the United States, so forgive me. But in the United States, when they interview people after they buy a home, they ask them, did you have a great experience with your agent? Over 85% say yes. We had a great experience with our agent. We loved it. We have our home. We're very happy. They then go back to those people when they buy their second home. And they say, did you use the same agent? Only 11% use the same agent. So what happened? What happened between the 85% that said this was great, this was wonderful, but only 11% used that same agent again? What usually happens is nothing. What I mean by that is after the sale, the agent never stayed in contact with the home buyer. Or if they did, they put them on their monthly email newsletter that, by the way, the agent doesn't read or even write, and presumed that that was enough to keep the relationship. If we want our customers to be with us long time and long term, we need to stay in relationship with them. It's not enough to send a postcard once every 3 years saying, remember me? That doesn't work. It needs to be more personal, more emotional, more real if we want the relationship to last. Yeah. There is a question that is itching with Timo. Yeah. No. It's you talked about the buyer's remorse. How we can eliminate that? We can't eliminate buyer's remorse 100%. Because the research, the brain science research shows when we make a purchase, our brain floods with dopamine. We feel joy, euphoria, excitement. This is the product that is going to solve my problem. This is the service that is the answer to my prayers. But when that dopamine that has been released into the brain starts to recede and go away, those feelings of joy, euphoria, and excitement are replaced by feelings of fear and doubt and uncertainty. What if this product doesn't work? Will I be able to get my money back? What if the service isn't as good as they promised? We can't eliminate buyer's remorse because we can't eliminate currently the dopamine release in our brain and what happens when it goes away. It's a chemical reaction. What we can do is acknowledge that that happens. And the research actually shows that the dopamine release and the recession is greater based on the cost of the purchase. So we feel greater buyer's remorse for the more expensive the product. So anyone watching or listening that sells a high ticket item, your problems are worse. If I'm selling, a pack of bubble gum, there's not a lot of buyer's remorse. There's a little, but it's okay. The pack of gum was not expensive. A car, a consulting engagement, a wedding dress, these things are more expensive. So it's greater. What we can do is reduce the impact of those buyer's remorse feelings. The way we do that, as I mentioned earlier, is to jump into the relationship with a communication. When we know that customer is feeling the buyer's remorse, to reaffirm their decision. One of the most interesting companies in the e-commerce space doing that right now is Amazon. When you make a purchase on Amazon, they send you an email saying, we got your order. You ordered this item. It's going to arrive at your house in 3 days. Thank you for your purchase. The next day, or sometime shortly thereafter, you get a message saying, we're packing your item in the box. You then get a message that says,
your item has been picked up by the delivery service. We then get a message that says, your item is out for delivery. We then get a message that says, here's the photo of the item on your doorstep. It's been delivered. Now, Chris asked earlier, can we communicate too much and overwhelm a customer? When I'm ordering a package and waiting for it to come, I appreciate knowing where it is, even though all of those communications might happen over the course of 2 days, 3 days. I like it because it lets me know that what I paid for is on its way. The thing I expected is going to happen. So there's an opportunity in our communications to reduce that buyer's remorse by just keeping our customers informed. Yeah. One more question from you. What's the difference between customer service and customer experience? Customer service is how we respond to a customer when they need help, when something goes wrong, when there's a problem. It is a reactive behavior. Customer experience is how a customer feels in all their interactions with us. It's how we design the emotional connection with our customers. It is a proactive activity. So often people use the words customer experience and customer service to saying they mean the same things. And I understand why that happens. In my world, they're very different. I want you to design a great customer experience, to proactively create the remarkable interactions that will keep your customers coming back for more. And under the umbrella of that experience, have people ready to provide customer service if the customer needs it, if something goes wrong, if they ask for help, if we need to hold their hand. Customer service is a part of customer experience as opposed to two separate things. Yeah. Thank you. Now there are 3 things that I would like to say. I would like to tell you 2 thank you notes. The first thank you is for mocking the Russian soldiers on Red Square. Oh, well, I thank you, and it felt like a deserving comment. Yes. And the other thank you, there is one word in the whole book that is not being translated into Estonian, and it's root beer. And you know what, Joey? Because sometimes it's translated into Estonian to kali, for Estonians to know. So before it went to print, I went to England to try root beer, and I left it as it is because it's not the same. But thank you. I am one experience richer. Oh, I love it. Well, thank you, Chris. That is fantastic. And can I just say thank you to both of you so much for bringing the book to Estonia, for publishing the book and sharing it with the people of Estonia, a country and a people that I absolutely love. Thank you to Timo for being kind enough to write the introduction and say such kind things about the book and to read it when it was in English before it had been translated. 2 times. Estonia. Thank you so much. I so appreciate it. I appreciate the time today that we had to talk, and I hope to get the chance to do this in person someday in the not too distant future. Thank you for that. I was just about to ask that when will you return? The country is totally not the same anymore. Oh, I'm sure it is very, very different, and I would love to get back and see it. I'm actually trying to plan a series of events in Europe and Asia in the coming year or 2. Hopefully we can make that happen. I actually have a new book that's coming out next year, and my hope is that there's an opportunity for me to speak more in countries like Estonia as part of that new book launch as well. We'll see what we can do. Yeah, let's see. Yeah, we'll see what we can do. That would be lovely. I'd love to do it. Thank you, Joey, so much for talking to us today and wrote that book. Yeah, thank you for writing that book.
Now we... Well, thank you so much. Yes. And until next time, we'll write and we'll draw pictures and we'll keep in touch. Thank you so Sounds much. good. Thank you, everyone. Thank you. Bye. No nii, kallid sõbrad. Me ju ei valetanudki alguses selles mõttes. See oligi olukord. See lihtsalt oli olukord. Ja näed, tahtsime küll, et veel pärast kella keeramist ja kõik sai 1000 kohast üle kontrollitud. Siis oleks veel kauem pidanud seda algust tegema selles mõttes. Jaa. Aga... Ja vaata, see on nagu tegelikult märk sellest, et ei tasu alla anda. Ma juba 40 mitsa peal mõtlesin, et vist hakkama tegelikult otsi kokku sõlmima vaata. Ühel hetkel kus mina olin jumala sõiduvees? Olid jah? No ma hakkasin mõttes vaikselt planeerima, aga näed sa, tasus oodata. Wow. Nii, mina loodan, et teil kullakesed seal teisel pool ekraani oli sama suur üllatus ja sama tore. Kui meil nii pole küll kunagi varem näinud. Seda ei ole olnud ja tõenäoliselt ei tule ka, nii et selle eest tuleb eriti tänulik olla selle kogemuse eest. Üks lugu on meil juures. Ja ikkagi tegime ajalugu, näed. Ikka tegime. Aga nüüd, mis seal ikka, vutt ja inspiratsiooniraamatukogu.ee, sellepärast, et kas sina tead või oled sa suudad sa olla kindel, et sinu kõige suurem konkurent just parasjagu seda raamatut homme kätte ei saa? Just. Ja seda lugema ei hakka ja ellu viima ei hakka. Et siiras soovitus, ära maha oma võimalust kuidagi eristuda, kuidagi meelde jätta, sest Joey tegelikult ütles ka seda, et igasuguseid muid asju me saame kopeerida. Me saame kopeerida pakendit, me saame kopeerida toodet ennast, kui ei usu, minge vaadake Alibabas, kuidas saab kopeerida. Aga mida me ei saa kopeerida mitte kunagi on see, mismoodi me ise oma klienti suhtume ja millist kliendi kogemust me talle pakume. Kui sa tunned, et sul oleks teekaardist abi, siis 336 lehekülge teekaarti on ainult ühe pakiautomaadi ja tellimuse maksa nüüd kaugusel. Nii et mine vaata ja nagu Joey ja Timo on siin mõlemad lahkelt lubanud, mina nii lahkest ujus ei ole. Sa võib-olla vaata ei usu nii palju sellest raamatus. Ma nagu tõesti usun, et ma julgen selle garantii anda ja minu arust on see raamat nagu eriti praegusel ajahetkel eriti oluline, kuna kliente jääb turul vähemaks. Kui turul on olukord ei pea turunduse, ei pea selle kliendi teekonnaga, sellega ei pea nii palju tegelema, aga kui raha jääb turul vähemaks, siis mingid ettevõtted peavad oma uksed kinni panema, kes sellega tegelikult tegelenud ei ole. Ja see raamat aitab sul jääda ka originaalseks ja iseendaks, sellepärast, et teine jälle võib-olla siuke klišeelaadne ütlus on see, et kõik koopiad on juba võetud, et ole ikkagi ise originaal. Ja see aitab seda. Aga nüüd paneme zipit ja imeline 1,5 tundi aitäh teile. Ilusat õhtut. Ja ühesõnaga Inspiratsiooni raamatukogu ja Turunduslabor, meie tervitame teid. Ja, tšau, paka. Tšau.